Te ao māʻohi, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō mahana piti. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau, teie mai ā te parau o nā ʻāmuitahiraʻa moto nō te fenua nei, e faʻahiti faʻahouhia nei te ʻāmuitahiraʻa Ismaël Tahiata, tae noa atu te ʻāmuitahiraʻa arataʻihia e Tauhiti Nena, faʻahiti faʻahouhia tō rāua parau muri mai tō te ture e raveraʻa i tāna faʻaotiraʻa haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o te veʻa nā tātou. Porotita, ʻua tītau tō te pupu tāvini huiraʻatira i te poʻipoʻi i te mau pāpaʻi veʻa nō te hōroʻa ia i tāna mau haʻamāramaramaraʻa i mua i teie tuʻurimaraʻa tāna i rave e tō te faʻatereraʻa faʻatītī a te hau Azerbaijan nō te pupu ninamu, mea pāpū teie tārimaraʻa. ʻĀreʻa i tō rātou pae rātou, teie mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Louise Tehea Carlson i Tipaerui, ʻoia tei pāhono nā roto i te tahi mau ʻepitetore i tō tātou mau metua tei haere na i te tamaʻi rahi mātāmua nō te pārururaʻa i te hau farāni, haʻapāpūraʻa atoʻa i roto i teie fārereiraʻa nō tātou. Fenua Live, ananahi te faʻanahoraʻa e iritihia i te tahua Vairaʻi, taime ʻārearearaʻa, ʻoriʻoriraʻa, taime haʻafaufaʻa atoʻa ra vetahi o tā tātou mau pupu ʻupaʻupa nō te fenua nei, 10 tiahapa mau pupu o tei rauti mai i teie faʻanahoraʻa, ʻo tē haʻamata i te hora 2 i te avatea nō te tuatāpapa atoʻa mai te tumu parau. Fāriʻi roa mai tātou ā rāua hōʻē o te mau rima tauturu nō teie faʻanahoraʻa, tā tātou i mātaro maitaʻi, ia Naui Tepa. ʻIa ʻite e ʻia ʻapo mai tā tātou mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i tā tātou peu tumu, te ʻōpuaraʻa atoʻa ia te ʻoire nō Paea, mā te faʻaʻohipa roa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, hōʻē faʻanahoraʻa tei faʻatupu te ʻanaʻanatae, tumu parau atoʻa ra teie o tā ʻoutou homa e fānaʻo mai i te pae hopeʻa o teie fārereiraʻa nō tātou. E ʻōmuaraʻa ra, motoraʻa, boxe, teie mea te parau nō te ʻaroraʻa i rotopū i nā tāʻatiraʻa motu nō te fenua nei, e faʻahiti faʻahouhia nei te tahi faʻaterehia e Tauhiti Nena, e te tahi peretitenihia ia e Ismaël Tahiata. Mai te 30 nō ʻēperēra ra, ʻua haʻafaufaʻa ʻore te ture i te mau faʻanahoraʻa, i te mau faʻaotiraʻa i ravehia e te faʻaterehau o te tūʻaro, ia Nahema Temarii, te auraʻa ra, hoʻi faʻahou ia teie parau hoʻomana DSP i roto i te ʻāmuitahiraʻa moto Peretāne, mai teie haʻapāpūhia mai e Heiari Tahiata rāua Ibeliao. ʻA hiʻo mai. Teie te toruraʻa o te taime i roto i teie ʻaroraʻa. Nō teie tuhaʻa, ʻua haʻamana te tiripuna a te hau i te hororaʻa a Ismaël Tahiata i te hau fenua. ʻIa au i te ture, mea rahi te mau hape i ravehia i roto i teie tauiraʻa parau mana piʻihia DSP. C'était une demande d'information. ʻUa anihia mai mātou e hōroʻa i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau atu. Terā tauiraʻa o tā rātou i faʻatae, e rā tauiraʻa hape roa te reira. Nā hea mātou e nehenehe e pāhono ai i te aniraʻa a te faʻatereraʻa hau fenua? E tē ʻite ra tātou ē, ʻua ravehia te mau ʻohipa nō te hiʻo pae i te tahi ʻāmuitahiraʻa moto, mā te faʻahape i tā mātou nei ʻāmuitahiraʻa. I taua taime ra, ʻua tātarahia ia tā mātou parau DSP. E maha atoʻa rēni rahi i tuatāpapahia e te tiripuna. I te hopeʻa, ʻua faʻaʻore roa ʻoia i te parau mana i hōroʻahia ia Tauhiti Nena, e ʻua faʻahepo i te hau fenua e faʻahoʻi i taua parau mana ra i roto i te ʻāmuitahiraʻa a Ismaël Tahiata. ʻUa hōroʻahia e mātou hōʻē ʻāvaʻe nō te horo faʻahou. Terā rā, mea au aʻe nāʻu e tīaʻi i te mau mero o tāʻu pupu nō te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, te mea pāpū, ʻaita mātou e haere e pātoʻi i te faʻaotiraʻa a te tiripuna. Noa atu, ʻaita i tano roa nō mātou. ʻAita mātou e horo faʻahou nō te mea e taere faʻahou teie haʻavāraʻa, hōʻē matahiti, ʻaita mātou e hinaʻaro te reira. I niʻa i te pae te tūʻaro, tē rave pāpū nei mātou te ʻohipa. E parau mau, ʻua horohia i te ʻohipa i mua tiripuna, terā rā, tē vai ra te pū ʻohipa a pae nō te tūʻaro. E ʻua haʻapāpū mai te haʻavā, tē vai ra te tahi mau fifi i niʻa i tā rātou mau ʻohipa tei ravehia. E rebe nā te, ʻua hape rātou te faʻatārimaraʻa i te taʻata pāpū. Nō reira, mea tano hoʻi ʻia faʻaʻāfaro te ʻohipa, mātou nei, tē rave ra mātou tā mātou ʻohipa. E hōroʻahia teie parau mana DSP nō te hōʻē maororaʻa e maha matahiti. I teie hopeʻa matahiti, tītauhia ia i te hau fenua e māʻiti faʻahou ʻo vai te ʻāmuitahiraʻa e fānaʻo i taua parau mana, tei pāpū e ʻāʻamu hope ʻore tō teie ʻohipa. Te pae noa o te ture topa, te faʻaotiraʻa nō nā taʻata 10 o tei haʻavāhia mai inanahi ra, e tae mai i teie mahana i roto i te parau nō te tapihoʻoraʻa rāʻau taʻero ice, te mura, e te taparahiraʻa taʻata mā te faʻaʻohipa i te pupuhi, i ono matahiti fare tāpeʻaraʻa nō te upoʻo faʻatere o teie nei pupu taʻata, ʻāreʻa rā nō nā taʻata toʻoiva e toe ra, ʻua faʻautuʻahia ïa 4 ʻāvaʻe i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa, e tae atu i te faito 4 matahiti fare tāpeʻaraʻa. I te oraraʻa poritita, ʻua ʻatutu tōna parau i teie nei mahana, teie parau faʻaau i tuʻurimahia i rotopū i te pupu tāvini huiraʻatira, e te tahi ʻāmuitahiraʻa e ʻaro nei i te fenua Farāni, nō te tītau ʻia faʻatiʻamāhia tōna mau tuhaʻa fenua, te manaʻonaʻoraʻa rahi ïa e te fifi, e ʻāmuitahiraʻa paʻi teie i haʻamauhia i te fenua Azerbaijan. Fenua faʻatītī hoʻi teie, mai tā tātou atoʻa i ʻite noa na, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa atoʻa a Inacio Raveʻino i niʻa i te mau hōhoʻa a Jacques Damour. ʻUa tae roa teie mau hōhoʻa i roto i te mau veʻa nō Azerbaijan, te parau faʻaau i rotopū i te tāvini huiraʻatira e te GIB. Te fifi noa, e ʻere paʻi te roʻo o teie fenua i te mea faʻahiahia roa, ei hiʻoraʻa, ʻaita e pae pātoʻi i te māʻitiraʻa peretiteni hopeʻa nei. ʻAita mātou e tūʻati ra terā faʻaotiraʻa o te pupu tāvini, terā rā, ʻua ʻite mātou i nā Vito Mamatua e tārima terā convention, ʻaita nehenehe terā convention e faʻaʻohipa nō te tereraʻa faufaʻa a te fenua. Tē ʻite ra tātou, ʻaita ʻo te tāvini huiraʻatira hinaʻaro faʻahou e rave i te ʻohipa e ʻo Farāni, e teie mahana, hinaʻaro rātou e tāʻati i teie mau huru fenua, mai iā Azerbaijan, e ʻua tuʻi hoʻi te roʻo o teie mau fenua, nā roto i te tahi mau ʻohipa piʻo, nā roto i te tahi mau ʻohipa faʻatītī i te nūnaʻa. Tūʻati atoʻa mai te manaʻo o te peretiteni nō te tāpura huiraʻatira. ʻAita vau i ʻite e aha te tumu rātou e tāpapa ai Azerbaijan, ʻere? Pēneiaʻe nō te mea ʻaita atoʻa paha te fenua e au ra i te Farāni. Tōna auraʻa ra, tē ʻimi nei tātou i te mau fenua atoʻa ʻore e au ra i te Farāni, tāpiri tātou ia rātou. Azerbaijan, fenua fifi roa teie. Nous regrettons que ʻOia, ʻua tae roa atoʻa teie parau i roto i te tariʻa o te faʻatereraʻa hau nō te ara moana. De tous, bien évidemment, mais que certains d'entre eux voient dans l'Azerbaïdjan une planche de salut. Et puis, troisième type d'ingérence que nous avons Ingérence, ʻia tātara poto anaʻehia, tē ʻoʻomo nei teie hau Azerbaijan i tōna ihu i roto i te ʻohipa a te fenua Farāni. Parce qu'on ne voit pas très bien quel est l'intérêt de l'Azerbaïdjan d'être présent dans la zone du Pacifique Sud. Pāhonoraʻa mai roto mai i te tāvini huiraʻatira hape. E ʻere ʻo Azerbaijan tei tuʻurima i te parau faʻaau, ʻo te tahi rā faʻanahoraʻa e ʻere nā te hau, hau roa atu hoʻi. ʻAita te nūnaʻa e tae noa atu i te mau pupu poritita o te pae iti e mātau nei i terā mau fenua nā te ara. Tāpiripiri noa rātou i terā mau fenua, i te fenua Rūtia, i te mau ʻaroraʻa e tupu nei. ʻAita rā rātou i tae roa i ʻō nō te ʻiteraʻa e te taʻa-ʻē-raʻa e te huru ruperuperaʻa o te tereraʻa o te fenua i reira. E hiʻo anaʻe au, ʻia peʻapeʻa te hau Farāni e te tahi fenua, tītauhia tātou e riri atoʻa e terā fenua. ʻAita, tō rātou peʻapeʻa e te hau Farāni, ʻohipa rātou te reira. Te mea faufaʻa nō te tāvini huiraʻatira, tē ʻite ra te tāvini huiraʻatira te tahi ʻēʻa e nehenehe e tūraʻi, e nuʻu ai te parau o te tiʻamāraʻa. E aha noa atu rā hoʻi te hau ʻāmui i mua ra, te GIB i teie nei, tei niʻa iho ā hoʻi te pupu poritita Oscar Temaru i tāna arataʻiraʻa. Tō tātou te tumu parau oraraʻa haʻapiʻiraʻa i teie faʻanahoraʻa, i ravehia mai e vetahi mau piahi nō te piha maha o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Louise Tehea Carlson. ʻOia, te pāpaʻiraʻa e te taiʻoraʻa mai te tahi ʻepitetore, ʻo tā rātou paʻi i pāhono atu i te hōʻē o tō tātou mau ʻaito, ʻoia tē haere nei te tamaʻi rahi mātāmua nō te pārururaʻa i te hau Farāni i mua i te nuʻu purutia, mai tei haʻapāpūhia mai e Théophane Teritua rāua Jérôme Lee. Depuis que tu es parti, ma vie a totalement changé et tu me manques énormément. Notre vie ensemble me manque. Ce que tu me dis dans ta lettre me terrifie énormément. Tei roto Meʻine te piha maha i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tipaeruʻi. Te mea e anihia ana i teie mahana, te pāpaʻiraʻa i te hōʻē rata nō te pāhono iā Tobias, ei faʻehau nō Tahiti, ʻo tei faʻaō i roto i te nuʻu nō te tauturu i te fenua Farāni, i te tamaʻi rahi mātāmua ma Tahiti, 1914. Tē pāpaʻi nei au i te hōʻē rata nō te hōʻē hoa ʻo Tobias tōna iʻoa. ʻUa haere ʻōna te tamaʻi, tē hinaʻaro nei au e faʻaora i te pāpaʻi i tā ʻoe e faʻatae iāna. Tōʻu e hinaʻaro parau iāna i vai ara noa. ʻIa faʻaitoito e haʻapāpū iāna i roto i te tamaʻi, e ʻia hoʻi ʻoiʻoi ʻōna i te fare. Taʻa ʻē terā e pāpaʻi nei i te rata, e terā e haruharu nei i tō rātou reo i au i te rata o tā rātou i pāpaʻi nā mua aʻe. Faʻanahoraʻa hiʻopoʻa maitaʻihia e te ʻorometua haʻapiʻi. ʻUa parau vau ia rātou e māʻiti i te tahi rata o te mau faʻehau. Mai reira pāpaʻi atu ai i te hōʻē rata, haruharu atu ai i tō rātou reo i niʻa i te niuniu paraparau. I reira e hōroʻa ai vau i te hōʻē nota. Chère maman, je t'écrirai plus long, je suis fatiguée de cette marche d'aujourd'hui. Et encore deux services ce soir. Je t'embrasse, Tony. Hau i te 400 hōhoʻa hāpono tā Antonina i fānaʻo i niʻa iho, ʻo te mau pāpaʻi tā Tony, tōna pāpāruʻo i faʻatae i tōna metua vahine, i te taime a tonohia ai ʻoia i te ʻoire nō Marseille. ʻAita e taime nō rātou e pāpaʻi i te rata, e ʻua riro teie hōhoʻa hāpono e faʻaʻōhieraʻa i tā rātou mau pāpaʻi, e faʻaʻite atoʻa ra te vāhi tei reira rātou. Te mau rata atoʻa hoʻi tei hiʻopoʻa maitaʻihia hau te reira hāponohia ai i roto i te rima o te ʻōpū fētiʻi. Mai te huru ra ē ʻua rave te tahi taʻata i te hōʻē pāʻoti, tāpūhia atu ra te ʻāfaraʻa o te rata. Terā rā, mea maitaʻi tō rātou feruriraʻa, i te mea ra e te tahi taime nā roto rātou i te reo Tahiti, te tahi atu taime nā roto i te reo Farāni atoʻa. I te reo o Jean-Christophe Shigetomi, 1800 faʻehau Tahiti ʻo tei reva i te fenua Taratoni. I reira, 1000 anaʻe tei māʻitihia nō te reva i te fenua Farāni. Te toeʻa, ʻua faʻahoʻihia mai i te fenua, i te mea ra ē, ʻua maʻihia rātou. Nā reira atoʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te Tara Maiʻa, ʻua faʻanaho atoʻa mai te fare haʻapiʻiraʻa te tahi ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa ia te Haʻamoana Taratua i teie poʻipoʻi, ʻoia teie piahi tei faʻaruʻe mai i roto i teie ʻati purōmu i tupu na i te hepetoma i maʻiri aʻe nei i Pīraʻe, hau i te 2000 mau piahi, nā reira 300 mau ʻorometua e feiā ʻohipa o tē faʻataime i tā rātou ʻohipa nō te haʻamanaʻoraʻa i teie piahi o tā vetahi i mātaro maitaʻi, hōʻē ʻōroʻa tei tiʻa-atoʻa-hia atu e te tāvana nō Pīraʻe, ia Edouard Fritch. Fenua Live, ʻāruʻi ʻupaʻupa o tē tupu ananahi i te tahua Vairaʻi i Punaʻauia, haʻamata teie faʻanahoraʻa mai te hora 2 i te avatea e tae atu i te pō, ʻia au te mau tahuraʻa tē tīaʻihia nei 4 e 5000 feiā mātaʻitaʻi, feiā ʻoriʻori, ʻārearea, ʻahuru, tiʻahapa atoʻa mau pupu hīmene e faʻaʻārearea o tē taʻuma atu i niʻa i te tahua, mai te parau ānei o teie pupu koru, ʻo Pepena, ʻo Sisasue, e tē vai atu ra. E nō te tuatāpapa e faʻahohonu atoʻa mai i teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou i teie pō i tā tātou manihini, ʻoia atu ʻo te mau rima tauturu, ia Naui Tepa, Naui, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i roto i teie veʻa, Hanina, tā uiraʻa mātāmua, nehenehe parau i te mea tāua e parau ai, ʻua ineine te mau mea atoʻa. E, ʻia ora na maitaʻi Vito, māuruuru fārereiraʻa, teie ʻāruʻi, ʻaita e ineine maitaʻi atu ra, vai te tahi mau ʻohipa o tē faʻanahohia nei, ʻo tā mātou e tiʻa ia tīaʻi i te hopeʻaraʻa o te faʻaineineraʻa, terā rā, tē haere maitaʻi, maitaʻi te ʻohipa, e tupu iho ā terā faʻanahoraʻa ananahi i roto i te maitaʻi e te ʻoaʻoa. Teie, parau nō te feiā o tē tāpapa atu, nehenehe tō parau ʻua noʻonoʻo te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, ʻua ʻite hoʻi teie feiā i hea rātou e ʻahoʻi atu i tō rātou mau pereʻoʻo ananahi? ʻUa oti te faʻanahoraʻa i faʻanahohia e teie nei tōmite e haʻamau nei i teie nei faʻanahoraʻa, tē vai nei te tahi vāhi nō te tāpeʻa i te mau pereʻoʻo, tātou e mātaro maitaʻi, ʻoia hoʻi, e hoʻi terā tahua nō ʻOutumaoro i niʻa noa mai, e oti, haere marū noa mai te taʻata, e matara tā mātou mau ʻūputa i te hora 2, e te pupu mātāmua o te hīmene ananahi i te hora 3 ia e te ʻāfa, ʻōna e haʻamata ai te faʻaunauna i tā tātou nei avatea. Teie, te parau, nehenehe parau, teie ʻāruʻi haere roa ʻoia i te hora 11, te tuʻiraʻa pō, e hope ia teie faʻanahoraʻa, ʻua ʻite tō tāua teie mau huru faʻanahoraʻa, tē vai ra hoʻi ia te inu, tē faʻataʻahia, e mea nāhea tōna faʻanahoraʻa. Nō te mea tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī o tā ʻoutou i faʻanaho mai. E, ʻoia, nō te parau o te ʻārearearaʻa, tē vai ra te tahi mau fārereiraʻa o tē hoʻo nei i te mau māʻa, tē vai atoʻa ra te inu, terā rā tē piʻi nei mātou ʻia faʻaea hou noa tātou ananahi, ʻia inuinu tanotano noa i roto i te maitaʻi, ʻia tupu maitaʻi tā tātou nei ʻohipa. Nō te parau o teie nei faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻua ʻite tātou i roto i te veʻa inanahi pō nei, e ʻua haʻamauhia te tahi mau tāpeʻa rima, E haere anaʻe mai te mau taʻata, e tiʻa ia rātou e haere e faʻaʻī i te moni i niʻa iho, nā mātou ā e fāriʻi ia rātou, e tātara i te tupuraʻa o teie nei ʻohipa, e oti, nā roto i te rāveʻa o teie nei tāpeʻa rima, rātou e haere ʻōfau ai i te inu, ʻaore rā i te māʻa. ʻIa nehenehe paʻi, ʻia haʻavaravarahia te mau vāhi tīaʻiraʻa nō te māʻa e nō te inu atoʻa. Nō te faʻaʻahiraʻa hoʻi te reira ʻohipa. Teie nei, faʻahiti roa te ʻoe te tahi mau pupu, nō te mea, e ʻere rā teie anaʻe, ʻoe mā atu ā te mau pupu o tei ʻāmui mai ānānahi pō. 14 pupu tei tuohia, e 14 tei tiʻa mai ānānahi, tē vai ra te mau pupu mātaro maitaʻihia e tātou, mai iā Pepena Tihuru, mai iā Sisa Sue atoʻa, ʻaore rā, te tahi mau taʻata hīmene rātou anaʻe tē haere mai, mai iā Meari Ū, e nō te feiā o tei taureʻareʻa noa ra, faʻaineine atoʻahia mai te tahi mau DJ, mai iā Secom Mara Tihuru, ʻaore rā iā Puašu, e piti vāhi ʻārearearaʻa. Te tahi vāhi nō te pupu ʻupaʻupa anaʻe, e te tahi atu vāhi nō terā pae DJ e pehe uira, tā tātou uira hopeʻa, Naui, e aha tā hinaʻaro piʻi tō tāua huiraʻatira o tei tāpapa atu ānānahi? I haere mai, nō te mea te tahi atoʻa teie o te mau rāveʻa, ʻia ʻore tātou e topa i roto i te hahi ʻē ra, ʻua ʻite tātou i te huru o tō tātou nūnaʻa, faʻaea noa i roto i te tura, te māraʻa i mua i te tahi, e ʻia inu marū noa, ʻia ʻārearea marū, nō te mea, ʻia hinaʻaro anaʻe tātou ʻia tupu faʻahou te mau ʻohipa i roto i te mau ʻāvaʻe i muri nei, e tiʻa ia tātou ʻia faʻaea noa i roto i te hau, e ʻua haʻamauhia te tahi mau taʻata tīaʻi nō te haere mai e ārai i te tahi mau hahi ʻē ra o tei nehenehe e tupu. Naui Tepa, māuruuru maitaʻi nō teie poroʻiraʻa, tiʻaturi ia tāua e te feiā o tei tāpapa atu ānānahi pō, e inu tanotano nō tātou, e hoʻi mā te hau atoʻa i tō tātou mau ʻutuāfare. Māuruuru. Rā mā, tē piri roa atu ra tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa hau ra, a tātou ʻa taʻa ʻē atu ai. Haere roa tātou i Paʻea inaha, mai te matahiti 2020 ra, ʻua faʻaō tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire te parau nō te mau peu tumu i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, te mau piahi o te tuarua, tei pāpū, ʻanaʻanatae tō teie nei mau tamariʻi, te ʻāpoʻoraʻa mai teie nei i te pae ānei o te hīmene, te haʻuti ʻukulele, te ʻiteraʻa i te parau o te ʻāʻai, e te vai atu ra mai te haʻapāpūhia mai Lorenzo Marama rāua Patrick Tintine. Haʻapiʻi i te parau o te iho e te hīroʻa tumu, te tautoʻoraʻa ia a te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Paʻea nā roto i tāna mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi. Te parau o Matariʻi mā, te mau hīmene tārava, te mau ʻāʻai, mau faʻanahoraʻa anaʻe teie e ʻanaʻanataehia nei e ʻAiu mā. C'est cool, j'aime bien parce que il y a plein d'émotions que tu ressens à l'intérieur quand tu le chantes et c'est cool parce qu'il y a plusieurs voix en même temps, donc c'est vraiment génial. C'est très bien le fait d'apprendre des activités culturelles parce que maintenant, ben, il n'y a plus beaucoup d'activités comme ça à Tahiti. Je trouve que c'est bien, c'est une belle culture, on apprend beaucoup de choses et c'est bien. I te hiʻoraʻa a te ʻorometua haʻapiʻi, ʻua riro teie nei mau haʻapiʻipiʻiraʻa ei rāveʻa matara ai i te feruriraʻa o te mau tamariʻi i niʻa i tōna mau hinaʻaro. ʻIa ʻite ʻōna tōna parau, tōna fenua e tāna mau peu. Mea faufaʻa roa nā te mau piahi, nō te mea e haʻapiʻi rātou i tā rātou peu tumu, te tahi mau ʻohipa i niʻa i tā rātou hīroʻa tumu, e mai te haʻapiʻiraʻa o te mau hīmene, te hīmene tārava, ʻaore rā te haʻapiʻiraʻa i te haʻutiraʻa i te tahi mau, i te ʻukulele. Nā Teritua mā, ʻo te tāʻatiraʻa Faʻarava ia Nuʻu e hōroʻa nei i teie nei mau haʻapiʻipiʻiraʻa. Te mau hīmene, te faʻataʻiraʻa i te ʻukulele, te reo, ʻia ʻapo mai teie mau tamariʻi i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa, te fāʻi e tītauhia ra. I haʻa mai nei mātou te matahiti i maʻiri aʻe nei. Donc, te matahiti ani vaho mai nei te mairie nō Paʻea. ʻAita mātou parau e i haere mai, nō te mea, ʻua ʻite mātou te hiaʻai nei tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻite te faufaʻa o tō tātou nei parau. Tē tupu nei teie nei mau haʻapiʻipiʻiraʻa, teie nei mau piahi nō Papehue, e toru aʻe taime i roto i te hepetoma. ʻOia ia, ʻaita atu i te haʻapōpōraʻa i tā tātou mau tamariʻi i roto i te tuatahi. Terā, i niʻa atoʻa teie nei parau tātou e ʻōpani atu i teie nei veʻa, e tē atoʻa mai te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou, ʻāra, ʻeiaha tātou ʻia hape, mai tā te haʻapāpūhia mai, e ʻere te tārimaraʻa o te tupu e te hau Azerbaijan, e tuʻurima rā, e te ʻāmuitahiraʻa ʻoia teie e ʻaro nei e te hau Farāni nō te faʻatiʻamā te tahi o tōna mau fenua, te reo teie o te pupu tāvini huiraʻatira, ʻoia atoʻa teie e tūruʻi nei, nō te faʻatiʻamā atoʻa paha i tō tātou fenua ananahi, teie te mau rāveʻa tā te pupu Ninamu e ʻāpeʻe atoʻa nei. Tā ʻoutou nau hōhoʻa, haʻamā nō teie pō, i muri mai tā ʻoutou veʻa reo farāni teie e pura mai ra i niʻa i teie nei paru ai. Nā reira atoʻa, i niʻa i tā ʻoutou ʻāfata teata. Terā hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ā i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ʻō ʻoutou na. Tāpati farāni ananahi, nā reira atoʻa mahana maha, nō reira, ʻia vai ara noa atoʻa tātou i niʻa i tō tātou mau purōmu, ʻeiaha te tahi mau fifi e ʻati ʻia tupu mai, ʻia maitaʻi noa ʻoutou, e tātou, te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi. Fārerei ā tātou ananahi pō i te hora mātarohia ia ʻoutou. Pārahi ana ra. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet. Inspection.